Is me se Pádraigín ní Lionnáin príomhoide Scoil Éinne. Scoil Chailteachta Scoil Éinne agus tá sí Lionnáin seo sa Spidéal I go seairige I Condae na Gaillimhe. Tá mé gobar anseo sa scoil mar príomhoide riarachan le 8 bliana anuas. Tá céadna sa 8 gasar bochalí agus cailíní freastal ar an scoil faoi láithir. Tá mé gobar le foireann áilinn, 8 múntarí ranga, 3 múntarí aideacha speisialta, 5 cúntarí riachtainna speisialta, tá beirt cúntarí teangan don Ghaeilge ag feidhmiú go Páirt Aimsearacha sa scoil, agus maiall go bhfuil muid páirteach sa scéimechantais mar Scoil Chailteachta, buchas gon fallaí gon éideacha Scoilteachta, tá múntar takeíochta teangan don Ghaeilge ag feidhmiú len tríoláin na seachtaine. Sé bunaim na scoil ná, bun éideachas tríomheán na Ghaeilge go ordchaideán a chur ar fáil go chaltaí na scoile, agus a chur ar a gcumas a bheith ina Cainteoirí lífa Ghaeilge.